El silencio es una condición de la evolución. En última instancia, todo parte del silencio. El mismo sonido parte del silencio. Hay una antigua concepción que es la de Nada Brahma, que representa el sonido del silencio. De la misma manera que todo cuanto conocemos un día emergió del vacío, podemos decir que el vacío que alberga la levedad y que alberga el silencio es aquel patrón totipotencial desde el cual todo se puede generar, desde el cual todo puede emerger.